بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وعلى صحابته الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. قالت الله تنتو مومي بعالمي على نيمو بيكا وكولا كسلكي لما صلى الله عليه وعلى آله وسلم كلا ممو النبي مولو لبنتي كلا ريا مولو دا سرندان الماما ستلا نيم لاما نالا دمبايالو نالا صاحبولو أنم يومي ياسمولو ولو تاران سلوكم دينو فاسانا كويندولا كبير لمن إبجان فكتا للبون النيبي بنا عليا لمنا تبارك وتعالى وبيكولا ناتبي على لجلتب الأروكم أنا لمن تابندرو سبحانه وتعالى كدترو في كتاب شرح لا كافمي بلوغ المرام من أدلة الأحكام للإمام الحافظ ابن حجر رحمه الله ورحمة واسعة. كتابو نين لندي كتابو لم حديث كتابو الإمام الحافظ ابن حجر الأسقلاني رحمه الله، أي كتابو لندي أدماي من كما سيتنتين على سريون كيتيولو يبونيو تولا أنك دليل لهم كبكيلا على سنة صلى الله عليه وعلى آله وسلم. كمين أكرمما الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة وفناي كتابه دوسة في أدوي ميكا فايكو طرح التثريب نكما وفناسي وكتابه ننكي على تنتين دونتي سريون دليلو للا من بدندين كيتيولو بندالا وكتابه ننبي بولا كنتو jamanolu min tambita lallume baalu minnu yalon ko ke jodi londo la sariyon londo mere betola ana kala benla nin kitabulu man ke wolu ya kitabu baluti kitabu balu wala mo minno kanin kutubu sitta ka mo me tanka isiso kono ina beta dawda ni sola tala isa bondi wala mulallume baluti. ومن الحافظ ابن حجر فهم بنيامين أنا كرمما الحافظ العراقي أن يولني يندول الإمام النووي والإمام السخاوي ابن عبد الهادي الإمام ابن القيم رحمه الله شيخ الإسلام أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام ابن تيمية أن يولني يندول وللملنا لتمنو للندو بيبولو كنو واتي سورة فنتندو ليسا فنتندي ibe silo kambang ibe sabatirin nabang ibe tama dulale londo nyimbe bulle nonte albe ba londin ko al-hafiz ibn al-qayyim rahimahullah alan kitabu ba mi ka fa ko zadul ma'ad fi hadi khair al-ibad aya wala fi abtama silo lakam kitabu man tarabu rasitin minna akitin minna wo kitabu ni wala foto wala ma ala tankaroti وللمول بولا نعمة الإمام ابن حزم رحمه الله بريال كتاب الجني أي ولفو كتاب الجني لالي وإن تحرق القرطاس لا تحرق الذي تضمنه القرطاس بل هو في صدري يسير معي حيث استقلت ركائبي وينزل إن أنزل ويدفن في قبري. كما الإمام الشافعي فناك فنيا من علمي معي حيثما يممت يتبعني بطني وعاء له لا بطن صندوقي أو قلبي وعاء له لا بطن صندوقي. وتو لنا لكنون ولا متنكر لالتي ولا متنكر لالتي إلى لندو يتريبولو كنو باي بينيا جيبين كتابو ميالون كو حديث ويلي كلين فنم دولكا كلين منو نوما نينكي كبيرين دي ولما وفون تنكامي سكوي سا حديث ولا كيتيو دو كلا بنو كانون كو جينا صحياتا ñimman sahaya ñimmin sahayata mun abne ka sahayata
نمن قرآن تمنات نكاية علسون إسا طريقة ماريو دكتوراه بابل في علم الحديث واللي سامو يكون أستاذ جامعي في علم الحديث آخر نين كتابه فومين دوياته عمدة الأحكام وفومن تنك وتو نمبي كمي تندنا ولا من فان كورس نمرون فانكم نتيسي تلوندو نينولا كانيان نكلا نامي والله كلنا مقصرون دول مو كنت ستندرلال تتنك فين دويات إسا دولي جفان والله القرآن فان جاتو لتنك القرآن ميالونكو نمو مما تنك من بري لوندو نينولا هذه حقيقة كابو كدرون كارنيو نياجي كنيم فيتو ليا تنكالي وانتك نيمان قرآن تنكا إتمام بري لوندو نينولا ولم سريو لوندو إمام بري بركانو ولكن للم بال من نصاوان تنين طالب ولناتيا يكوي كارندي حديث لكين قال هل تحفظ كتاب الله في قال يا الله كتاب وتنقل ني كي إمام وتنك كافي تيتا وتنك فلو ني بريتو بولينا وحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم الإمام الأعمش سليمان بن مهران أترتنين طالب ولناتا كي قرآن أقول نعم محمد بن إبراهيم المفتي السابق لبلاد الحرمين الشريفين لطالب لين فكونين طالب وطالب ناتا إكاي كرن متون الله كين قال هل تحفظ كتاب الله نيك من قرآن تنكا أكي مرندي ولا فلو تنكولا وتنتلو لندو كنين نيامي problemo بمبلو وتو كلين فلانجاو همو دويا تبقى لندو كفنيوما kalondo tanka londi ñiniŋa moolu ma wo toben qur'ano min ñanta kano ise moje mi alon ko doctorat babula ma wono ise moje mi licence babula man qur'ano karanyano ise moje ñama sanawiya se doje idadiya mo be be tesitirin wo ko ñin kunnade be wo kumma indirin baake baka qur'ano karanyani tobendi kama unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anta talib ilm wo fon jaato topotoro manke wala wallahu almusta'anu wa alayhi tukla ni jala ironi anin tesiro min bafo kan dol fon da ba akonole ma ubarri'u nafsi mbele ba kono fonga nganiyo kuta kutay londi tanko men be kerin duniya kono samay ko karno liya tanka mo findun tolu manda bulawo tol manda bulaji manda bo jero kunum fon bi men be kerin qur'ana tanko to anen londo ni haditho dol tankoto kunum fan womu melete keri baral de maroto do mandoma adoba to ni nyonu to mayando ni nyo hamendo ni nyo wakilindo nyo fankando wobe hamo wulundi la dol konole e pare ka ni londo tanka alma ale nke londo ni tankalati alma ale nke londo ni bambulati afasalati en kamma se janjang en kamma se fota dinkira be to mol se nyuala ina bitadula be to kilade sallallahu alaihi wasallam anata hadithu mutawatirun anhu sallallahu alaihi wasallam kayin foko nadhara Allah imra'an sami'a minna maqalatan fawa'aha fa'addaha kama sami'aha alma alay munyada norandi ka lerandi ka koyndi momi yente kilan na kumomoy anata tanka fawa'aha wala ma ya tanka sisokon ya famle wala tunakila katankaroni ketenti womu londole wala tunakila kurba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu mi londo nyin duna siso kona min dunuje londola nyimman to fon jaato mutankarla tankar mantola manto min ka tankaro yani ana jiluhum fi sudurihim wala mu nyimman to bal hiya ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm aman ka don ka ko ya faham le ma tank iba faham tankala folo wala mu folo ka tanka summa tafham ko layna faham ba don bi jeto se won taraba wa tankaro man soni to bulu e ka tankaro beko to mamin tankaro man soni to ba on to lebe wala nyama ni tan min no doro yewo beko man ko nyama insafu muminti wala tankaro mu londo la marhala kuma yarim balatu londi no bunda ni ta buka keno doro ani taqsir mink هذا يعود إليك بل هو كتون دنيا ديكو تنكروا منكم ما دول بافلكو يحفظون كالحمار يحمل أصفارا هذا يعني
يعني إذا لم تكن حافظا واعيا فجمعك للكتب لا ينفع لما ولي ولا فني تبقى تانكرو يبقى موي كتابك في يوم نفع من تريا تو ومن جاء كديامو جام فندي كمن بيل مولادا أفولو دولاتي أنت ميلا باكي بي إن شاء الله تعالى دالا دارنا من سبا من سكالنكيو أتمي ينجل تبولا كنين كتابو نندتي فاسي notindi atimmandola akamalola sharhola sharhanya nimmala animman din ka kauna dol sentine ala mo koti ngul fanal setine ala minuman ken dolti atol mi alon kal kita wala danyum fanala lo sababoti ala dato sababoti ala kanan nal fo baraju la boray momo istifada kiji kaninya dantani wala da dammala momo istifada kiji atol mi wakilin duro alkabanan din kira jawol to kana atol be da be wo barajo to ni ala ya mutanna alma ala ya mutanna kebanin rahimahullah ko bismillahir rahmanir rahim be ba londinne londi kundato hanim momo ke ta taliben dewti ba londinne ko lallumulu me fano ila safe fengolu anila wala fi fengolu anila ku barakamalu ke damuta basmalatola kafa bismillahir rahmanir rahim akuma kannen ban kabir khutubol to anin muhadaratu anin durusol anin futusitolu anin kulli benwolu sariyon kulbe kewnin alfalu bentaje kabir kunu kela diamu damuta minna walamu bismillahi arrahmani arrahim mune atinne kawke ya keta wala nyama kabiran an kabirin salafan khalafan an salaf moli amutana nyobul wala nyama anata qur'anu kulubale to ko nabiyullah sulaymana alayhi wa ala nabiyina afdalis salati wa atammit taslim barabele taro kila man samuso kam balqis malikatu saba qur'anu ya dante nyamin ala le taro nya ya dati basmalatun ako innahu min sulaymana wa innahu bismillahi arrahmanir rahim kila sallallahu alaihi wasallam talba min sinkan وفناي ولك أنات في حديث ابن عباس في صحيح البخاري برين كلا يليتروكي دنيا منصولي على وليترو أبدتر من ولمو بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله وفنال ليترو لو أي دامتا بسملة للا قرآن من بمبلو كتاب تمبلو مياسي كتاب فنانا مننجي كبسوما فنا كان هذا مدور كان مي قرآن سي asorolu be datita basmala tolela barni aji be qur'an o sura keme sura tannin jali tannin nan sura keme sura tannin nan wala be qur'an kono basmala to fana kemenin tannin nan nabijo bawa mimman na suratu at-tauba wala nata suratu annam ya famli aba wala nyama anata fi al-adab al-mufrad lil imam al-bukhari rahimahullah كايتندك الصاحبون التابعين ولترتا الى صدور الرسائل ترتا كدت من ولم بسم الله الرحمن الرحيم وتو كونين كويتا منياتنا للمولو كاكي ابا النبي يوم للنوكا كبير سليمان لفكنا بلكيلالا ابا صاحبون للنوكا كما الامام البخاري وناتنا من في الادب المفرد ibe mu barakamal lel noma tabi'ina lonnalto ani atba'u tabi'ina lonnaluto wala firlalu ani mu barakamalu ibe tarte kela kulu dati nyinala walatin nata hadithu to miyalan ko al-imam an-nawawi ani al-imam ibn salah as-sahrazuri wali hadithu nyim bambandile ko kila ko kullu amrin zibalin la yubda'u bi bismillah fa huwa abtar bar lalumuli hadithu nyillam fundile bara koto la sahaya sika man taraw baraw barani lafta ala barako le ibadat la ala tolela jalla wa ala ke ba ko bismillah nganna kitabu wala fudati man satalla tola arrahmani nema lo kurintiyo memo dunya nemo kafirul nil liman ya mul be kanyanding wa nemo nyin tola do ba to kafirul niyo se wara liman ya multi ato kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik inu benke be lafa kadiro kela in donno memmo liman ya multa ni in donno min non te liman ya mult
abe ka bonta alan namanga sino lo kono ka bonna buntumbale kono الرحمن ولمو وبنتم باتي دافعون بيكي بلو وللا دنيا جم لمن يامو كافر هذا مدين بيان يفعون فلن نين دافعون لماتي أبيبي على لنين توبا لكتو جل وعلا الرحيم نيما كركر لنتيو ولم لا كرا نيموت ينبينا على صيغة المبالغة الرحمن على وزن فعلان والرحيم على وزن فعيل بركاية تندكو على نيمو بلو كورين جل وعلا على كو جل وعلا وكان بالمؤمنين رحيما على من أولي نيكو كان دون القرآن وكنا كتب من كان ولم يزل حتى على أكتالي حين لا تدع ميفنو كيرين أتي لما كتب بتنتندين أفيلي سبحانه وتعالى أمانك كمان كتب لنو ناتالي bira nemo kala keta nemalat bira daro keta darlat janni aka daro ke darlalamat janna aka nemo ke nemalalamat alhamdu tantu mumi lillahi abalali alif wal lam listighraq aljins lanum kamin fa qaidati ato ibe alil ahdiya yani alil istighraqiyya ibe bolanyoto minna wala min kullu sannono علن نوتو درو وكايتن لكل استغراق الجنس كل الحمد يعني كل الحمد لله كمونين كتو مولتي سوتياندير كمالا ابن القيم يوفى على نونية كن الكافية الشافية للانتصار للفرقة الناجية كل المحامد وصف ذي الإحسان تنتول بيمو على تعالى جل وعلا فله المحامد ملء مخلوقاته حمدا يدوم تعاقب الملوالي إذن ألم تنتو منصورت تنتو بيبا تعالني على نعمه على نيمو لكم نيم جمال الظاهرة من بلان كنمر والباطنة أن من بن كندين من بلان كنمر مولا كورن كتنو سكو من بن كندين وما بكم من نعمة فمن الله على قلب نيمة ونيمة كنا بطالي على المافل على كو إن تعدوا نعمة الله لا تحصوها nal kalbe alala nemulu konte lalte banna kasabola oto nemulu ibe talarin talada fula nema lankene marin min nyabala sutotili be kinolu domala be jiyolu minna be oxygeno tala be nyelu demala bako no be beyonu kanatela wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu yalo mo nema balati anin jata kende ya nemo mimbe dolu kan dolbe kuran kon yalla wonu ni'amun zahira nemo le min be lankina mari wal batina min be no kundin nemo to siyata hada madun nyimala la nemo ti kan ayi sutra ko dolu la miya lon ko nim modoli wolo ila kuoto ise boyto nam para ala nemo ayi sutra mol ma kalamuta hani la kira fana be sutura la mol ta kalamuta ala mu nema balati yo anin nema ko tin jamalu min be nukundin hada madum belondi qadiman min mu nema ko to lel kabirin kuno be ke kan ada me fonyo e ke wala wa hadithan anin nema ko tol mi yatajaddad misal fe wodmo selen kan fe on mu falol nim bahalol lel tanin nyomolu ni solo ala nata plenolu anin motolu ni masimmalu sotondi anin saykulol hada ni'matun haditha hanna taraf selen kam fen aslo nyi wobe sotori bari la tariya be nyonyato fete nyonyato e be nyonyato o mu nemolet min be kuta kuta yare anin nema kutengo wassalatu ala la nemo wassalamu ala kiso ala nabiyhi abala annabiyumoy wa rasulihi ana la kila lallumol ko al-atfu yaqtadi al-mughayara niaje ya annabi yomeyanin kilariya moya yi tafunyo bala wawul atfula wawo nyindun kam mughayara ka tan ko ente kilinti fulo man ka kilinnati wala tna yi wawo ndi tema bari lallumol ya fajam fana ko ni wawo nyi ka taghyirun at mughayara nat bayna al-awsaf al-mutaaddida wasfu an-nubuwa kila wasdu alayhi salatu wassalam birin jibril jita kan aqai iqra comme cheikh muhammad ibn abdul wahhab
ibnu suleiman at-tamimi rahimahullah ayo faala kitabu ba folodla to dami e ka fami ko as-salasatu al-usul ko nubbi abi iqra ursila bil mudaththir idan kila ma annabiyo molati berintuma minna alay jibril jinda kan ala annabiyo mi ya lota wala nabirin ke waya nyininka akaya ko ma anta akaya ana nabi انت مع النبي يوم ولد نعم انا نبي هذا فيه اثبات النبوه لا انا في حديث الركيلا انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب جنبنا اثبت لنفسه النبوه قال النبي يوم مات النبي يوم يا ما في مرتبه ميا لونكو ngafo wala da sawandi on to ko mola alabatu buka sima mola mo nyimma ya buka sima ila ke dambe batiti abuke keno annabiyo moti inna nubuwata lam takum maksubatan bi riyadati alhaqqi fa kayfa zu halabatu buka simo ma abada so ko nyin kala wa barkan don wose mo keno fend tay wa rasulihi ana lakila muhammadin min tom muhammad amma mala tola nyin tola mimmo abdul muttalib fi yawm as-sabi' min wiladati atarato nyin te toti min belonding arabu lula kabirul kon birin kibar lali kibaro di ko mobe sotola min mo nyimmanto annabiyo me laban ta tobe kala muhammad let arabo dolu ni la musorulu te ke tola muhammad tola bar kilim manna annabiyo me ya fa famma wul kono alala de maroto jalla wala yemini be to ko muhammad lemi to jannin kila kawlu kilin na mana fa konta ma annabiyo mot hada min inayati allah bihi sallallahu alayhi wasallam wa muhammad nin akoto nyi wolemu ala tenturla ba membe ala tentula mulu beit dolu ko muhammad wolem sahibu sifatil mahmuda wal khisal al hamida man kutu nyimmalu tentu man kutolu anin jiko betolu mose mo tentu minnula wole bebe kafurin nyoma atakila to sallallahu alaihi wasallam ada telefona ka ala tentu manto da fe beit ada manto fana wollemu al hamadu الحمادون وأمته صلى الله عليه وسلم كما ذكر ابن القيم في كتابه زاد المعاد وآلي ينال الدمبا يالو نعم واللي ما لبندن كولت من يالونكو تحرم عليهم الصدقة وصحبه ينال صاحبولو واللي مملت من يالونكو نيايا جي لمن يتعالى إفاتوك من رأى النبي وآمن به ومات على ذلك ولو تخللته الردة قبل الصحابة يبتلارن تلادا جماعة المهاجرون والأنصار يبتلارن تلادا كتم فنالا الخلفاء الأربعة ثم باقي العشرة ثم الذين بايعوا بيعة الرضوان ثم الذين حضروا بدرا يا فهم لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا الذين صاحبوا من ساروا إتاتا سيرا حثيثا تا لمن بالتريار الحثيث ولم السريع سعى آباؤك العلماء سوتا ونلت السوت بالسعي الحثيث ففاتوا في القديم معاصريهم وفت رجال عصرك في الحديث السعي الحثيث إما جي كتاب بجكباء البائس الحثيث الحثيث هي السريع نعم سعى حثيثا أو سار حثيثا ولم يالا تاتا تانيا لمن بحوجر بتريار يلونيا تاريون كي كتا تاريون كي في نصرة دينه من ستلا لدينو ينفاسا جمال بنا لمن بدينو ينفاسا إلا أن تكون عيالا على أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم جنب كاوالي فنية كتابالك يلندو جنجن دي كتاب ولا في يمول دعوة يبوتي يسر يكوبي كلا والله تسايب السيل لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه سايبو لكي والتاتل يبتر لي نوكان درون بريتي إسينو لا أبدا وعلى أتباعي من سايبو نوما ساتلال ولا متابعين التي الذين ورثوا علمهم مني إلى لندو كيتا سايبو ليا متكرمو بالبو ولم كيلات صلى الله عليه وسلم كلا يا متجبريل مباشرة جبريل يا متنقرب بالعزة والجلال كبالا فنقول يالون بسند عال سند ميالون كمن جنف كلا من على تيمو ولا مجماتي
jibril labiji saibol ni ala fon tema jibril nin kila labiji silan mojuma le mu mo kundato ibe min naw minin ne ba fode yandila iba kemo yandila iba alfa yandila foka bantambili saibolu nyaat kala alfa ya tambindi saibolu la nimmol ko saibolu ko fana kon nakke ba folol wallahi alo mo kurawna timiya non ka abe lankene mari on te nimmo min be fan kalama tanatela ni saibol fo asabati ta koy kamin foy tollel yafo e manyam modola ko mo bantambilla ila kumo nyaato ma fo ala nin kila fan mbe saibol le e manya ne alfa la kumo bantambilla saibol le la kumo nyaar bar saibol fon warta han tabi'inu han atba'u tabi'in fadlan ni ko ala ko kila ko ke ila alfa la kumo bantambilla ni mo fololu banko be kaminke ila akhiri kamin alkamim be kamin moy nyola jam woto saibulun temo fulanta adi ila tabi'inul wal fanalun temo fulanti kantu kila alayhi wal sayyidu khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum alladhina hum min warisu ilman wa tulli saibul lalondo keta mujahid ibn jabr nyol ikrimatu nyol ata ibn abi rabah nyol sa'id ibn al-musayyib nyol wallali ñin londo keta saibol bulu naam sa'id ibn al-musayyib akarama malim abu hurairata ya dimmuso futo mujahid ibn jabr sa'id ibn jubair akaramolon abdullah ibn abbas afamle jonlel mu wal jamabat bari lallumol lel muyti wasabula ikubayate kallanke ya bawo sari londo la kam moke wonyam hani dambe jita poto kono aseylo koro kotinanje ke cika ke selendi karoka sari londo kawke naam wal ulama dullalumul warasatul anbiya wallima annabiyumul kitalat akrim bihim warisan kubaye bunya ko ketaro nyinna wa mawrusan anin keta fewn akrim bihim komin afalu ta'ajjub walam kakawa molu lammu lonnalu ketalati saibol lem lonna kebalu timinu ya mutawlubul walle mutabi'inul naam jannal balla mor kundalu lola atara ñunu ameta wurbul jannal ba fulay londo meta tiwa wonna meta tubale janni jol kasoto sanji million sanji jama wotumo saiboli yela londi molulo kanto to le amota min fambulu wala mu noro bumbati mulka bi wala ya sallallahu alaihi wasallam komi fon ka fanyami wa kulluhum min rasulillahi muqtarifun ko mobe ka bi kilala bulu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akrim bin warisan kubaye bunya ila itol min mu londo nyin ketalati wa mawrusan anin keta fe min mu londo amma ba'du wa be kole ka fa faslu khitab a'taynahu al-hikmata wa fasl al-khitab lallumul ka nabiyullah daud atalam mu fulot miyaf fa hada mukhtasarun kuntu sutendir fennati يشتمل من بكفنو مرو كيرين على أصول الأدلة دليل سمول لا منك دليل الموميت بل دليل لك مرمر منه كنت سينا جمع مسائل لك من دليل منه لا في كثير من الأحكام الشرعية حديث بندالا أقول لك من أول كفنو مجام الحديثية حديث تعلم ما في القرآن ولا تنين نجيب بري القرآن ترى أيا لبندا إلى لا من amansi al-imam al-bukhari wakawoke akala kitabu daila ayulu lawatu al-imam muslim bukawoke nyim fanala nyin kitabu kunita ay jella baboto ay minnatinan kake tintindaw baray hadithu latna ko al-hadithiyya prisalon ka mantara al-qur'ana mama bawo sariyun titiol kamuru kitabul kawalan qur'anot dalila bundato waranta yimuru kila ala sunna sahayarun kan sallallahu alaihi wasallam wala yimuru ijma'u kan ولا يمرو قياس وكيف من القياس الجلي ينمو الأدلة المتفق عليه عند أهل العلم للأحكام الشرعية سريع دليل له الأحكام العقلية أن العادية والدابة جيت أن عقيدة بندا الأحكام العقدية والعقلية والعادية والدابة جيت بلا الأحكام الشرعية قيد نعم فخرج ما أدى نيكو فن الشرعية عقيدة سدنو جيلي نعم بركو من كتاب يا لو من كان ولم احكام شرعيه كمن فيكيا بندل حررته اتميل تحريرا بالغا
tamero la mi yalon ka be dan nasiri nadiyete ko nga supale ko molka keke supanyami nin kamma nori ulu be boji e ka tamen nin kamma kumbali e boji mun ku kensan yo tibulu batate je sira be mana yi nin kol be soni andin tolien batate kun na fa saya titile ya be to poto yele li yasira man yahfazu nin kama musa laban mu'min ya tanka nabigan mo nyaton koti alfati bayna aqranihi afulan tema jamu qirnin wa yasta'inu bihi at-talib talibu wasafandi manu kitabu nyinna al-mubtadi min belonni no dati dinkirat wala yastaghni anhu ar-raghib yutamala wota karino la al-muntahi mi yalon ka belondo ban dinkirat nin ko londo ban la londo bu kabang bar ko min tembole bije mi yalon nim mo min futata to futata dinkira bala bawo morbe nyo dandin atole ala la diro to jalla wa ala asa da buyindi dol bulu asa kayandi dol bulu asa do man dindi dol la se dol mu me balal minnu yalon ko e futata a tur lenk lenko abe wollel matanti na'am وقد بينت أدونا كويندرو كلا أكتب كل حديثا لبندلا من أخرجه للمجمع يا فنتندي من الأئمة للمبالكون إلى كتابولكون مناتنا وكلي إرادة نصح الأمة إن كما كمانتو كنتو ديا ولا إندون ولا فالمراد بالسبعة ننكو رواه السبعة من رجع أحمد ولما الإمام أحمد بن حنبل على كتاب باتي كافميكم مسند الإمام أحمد والبخاري أن محمد بن إسماعيل البخاري على كتاب باتي كافميكو صحيح البخاري ومسلم أن مسلم ابن الحجاج القشيري أبو الحسين على كتاب باتي كافمي صحيح مسلم وأبو داود الساجستاني على كتاب باتي كافميكو سنن أبي داود والترمذي عن الإمام الترمذي على كتاب باتي كافمي سنن الترمذي والنسائي عن الإمام النسائي على كتاب باتي كافميكو سنن النسائي الكتاب بتلارم تلا دافل دوني كافايكو الكبرى السنن الكبرى أنا من تنبون وكونو كافولي المجتبى لأنه نياتون كو دولم من سكي كافاي أمير الرملة أتلم أميرو تو دين كرانين تو ولا أنينكا دلالة كتاباني ولا في كافميكو السنن الكبرى أكايكو فم بيبك إلين كتابك ربي سحياتك متكيلا ربان أكاي لا أكايكو من سحيات جي وبندين نجي وتنبول أناتا مجتبى أي المجتبى من السنن الكبرى وتنبول أناتا والتأليف كافوليكو السنن النسائي وابن ماجه عن ابن ماجه لكتابه القزويني رحمه الله رحمة واسعة كفاية سنن ابن ماجه وتساين ياجي بيجان كتب الستة جمال لفاتي كان أحمد ولاتني كايكو سبا ني كدرون وبالستة سلام أحمد بوندي جي درون ولاتنا كايكو من أدا أحمد ممن كأحمد ني أحمد بوندي ستة سبعة أبتلا جي ستة نعم وبالخمسة من عدا البخاري ومسلم نيكو خمسة سلابة جمالما نعم ولم مولود ولم أحمد عن أبو داود الترمذي النسائي ابن ماجه وقد أقول الأربعة وأحمد ربن سافة أربعة ولم سنن الأربعة أبو داود الترمذي النسائي ابن ماجه عن أحمد نعم وبالأربعة من عدا الثلاثة الأول ربن سافكو أربعة نامن كي سبا فلوت وسبا فلو ولم بخاري مسلم نجماتي أحمد وبالثلاثة ننكو سبا أبو داود لما من أداهم وعدا الأخير ولم ابن ماجه نندون نيو بني بخاري مسلم أحمد بن جابت لبل أبو داود أن الترمذي أن نسائي وتابعوا الليل جان ثلاثة وبالمتفق عليه ننكو متفق عليه البخاري ومسلم بخاري مسلم لما بخاري مسلم ني يا حديث من فيلا لفظ كل كافولك متفق عليه نيا فيلا ولما عن طريق صحابي واحد يا حديث من فيلا عن طريق صحابي واحد كافول متفق عليه نحل الحديث عند الفقهاء صحابيكم متفق عليه أن ترى حديث صاحب فلولو إيمانك كلند بري الحافظ ابن حجر رحمه الله أي ولا تحرير على كتاب باقر كمن نكت على مقدمة ابن الصلاة ولكن متفق عليه دو فناكنا شوكاني كتاب من الشرح كان منتقى الأخبار للمجد ابن تيمية تكاف متفق عليه أي ما رواه البخاري ومسلم وأحمد أقولت ولا متفق عليه وهذا في مسلم
اصطلاحه هو هذا اصطلاح خاص به كم اصطلاحات البجيله اسياتا من جربرنا ولنات ميالونكو دولو يوناتي لكتاب دونيكو متفق عليه تلب دول لما مني دومانكي كلين نعم وقد لا أذكر معهما غيرهما أدوباتم بكا موكفيتول منكم متفق عليه وما عدا ذلك ممن كن ينتين من كوين تنتين كتابكم فهو مبين وبكوين من سولا كوين درلا باو من بكوين نيكي با كوين لا دوبي جاكا غمودو لنات وسميته غاتولا بلوغ المرامي نينم فون هم فون كفتاما كاسودو المرام ولم نينم فون ما رامه الإنسان أي طلبا يعني كفتانو وما غاتولا ولا كمي كمن نينين ولا مكفر نيوم من كتابكم من أدلة الأحكام سريون كيتي يولو دليل تو حديث دليل إباتر لمن ترى كتابكم وبدو على باب وسابلا ولاتنا كوي نمو مويا تنكا يكون نابغا بين أقراني إتماريو بكلا الفارق نمو مو لفتكلا قاضيوتي ولا لفتكلا مفتيولتي ولا لنالي ينتا كتلين حديثو لي تنك نيمي تنكنو فنا إمان ينفع عمليلا أجيب محمد الأمين الشنقيتي أبا والاختور صاحب أضواء البيان على طالب وينفع شخاطية سالم رحمهم الله رحمة واسعة وبرأي شوكاني لكتاب ينسر نيل الأوتار شرح منتقى الأخبار لم يفارقه لا في حله ولا في ترحاله هذا الرجل آية من آيات الله في العلم بر كتابه ينبرا يا سطوان نمكا بابل أبي داودا بابل وبايلنا انتو ميالوكم من فهو فنو استغنيت عن الكتب واستغنيت عن التعلم واستكبرت بالشهادات بأني ذهبت ورجعت وأني فعلت وفعلت ولا تناك كاكو تدوبي جنيه مودول جي كراونا بلادو مولك كاكويا برفان سي مول للكراندين نكو انت من بطنا جامعة انكتا كراونا أمام بينكتا كرامودو في جنكتا كراء كابول برو زي رواية حفص تحقيق أبول مودول كرانتاجي ولك كاكاوكيا ولا هذا لا بد منه هذا العلم ويأتي النبي كوس مي أصاب مولو يا متكو كارو أتي لندو بيلنو هو problem بعد نينت ما هو تما يفا ورا لندو نينو لندو تبلا ليت نوم أريد الله سورو بابل وسابلا ndolnya na kala mulu karandilalti fauna daji ko wala na londi nyino kane fanyo londi nyino la ما دمت حيا كلا برايا دتا مي فن صافات صلى الله عليه وسلم سفيان بن عيينة ولف وكلا كبير إخراج تاكا مي فن كران فل من أبلت على كايكو كل ربي زدني علما وتعلم أن تيسد والله على من سبا من سكلك هذا التخصيص تقديم المعمول على عامل والله على من سبا من سكلك أصل بات دانلا الله يجعل ما علمنا أكانا كيركي فيونتون ملون علينا وبالا كاكن حلقت الوبال هو الحلاق والخسارة الما لندو ميا نيني أكانا كي كسارو تسننسا يا فيكو يا لن مني بري بارولا يعني فكنا عائشة رضي الله عنها أتتني طالب من كنا يكتر فرين جماعة باكرون كفا لفا كوي كل ما تكثر حجج الله على نفسك منار نيك على دليل جماعة باجر مي فانكونكا باو ني بي ساما يتافلو كي مالو ني كوي مني بالي بارولا لا يتافلو كي مالو ngalo na bari man barala wobina min silema problème wa ayyarzuqana mbata lan dan nasen harji al amala barula bima finna yurdihi min ba dunyala subhanahu saniya bata alai ala la dunyo wala mun tolula kerekerot wala mun na sola fewt wala mun nyinim fewt man na jam mo dunya nyininna man na jam mo sewondi la kamolu nyaanyinin ala jusubondo kamma manna wala jam adum bi karan na jama babe wonya nimbe on keta ni kama mol safala kumo la qudala kumo tembet mimbe kerin dalilo ni to kitabo ni sunnati tew fala mo le sayamal yamal kumo dala mimmu kumo ti tew fala ni kama mol kanda kam fe kam adum ala niya du janyini ala se mol du nyandi niya ju subondi mol du nyandola se mol fana kam fandika mol la du nyaw fana keno na mabuka dambono
kadu nin ko be ñin duñan la ñin don se jusbu walat ne kanati misalo to birin si se dun kabe ka ala suba ko kale o ka ni ko kale ta sawan be tiyo ay ko kale o tuje mala ay kudor fana ko ka ne ñim fana sela hitte kele ma baadi o tuje ñami ite ka problème ko no woni kadu ni ke be mol duñan le te duñan dino o to fere ke ya ala duñan di subhanahu wa ta'ala alma man satalla ay duñan ni am rabbi wala dan salo ñim muqaddima dam mala sama سدنو متون الكونو إن شاء الله تعالى هذا وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا أنتم الذين تشكرون لأن بكم بدأنا هذا الدرس وأنا أستفيد أيضا من هذا الدرس جزاكم الله خيرا الله يجزيكم خيرا حفظكم الله ونفع بكم